Puithiam Hnaṭuannak a tumpi 16. Remnak Ni. Bawipa hnenah a thianghlim lomi mei-ur thawinak an pek ruangih Aaron fapa pahnih an thih hnuah Bawipa in Moses hnenah hiti in thu a sim: Na u Aaron kha ṭha tein sim awla puanzar dungih hmun thianghlim bik ahcun a tikcu caan lawngah lut ding a si, ziangahtile cutawk cu thukam kuang sin tlunah mero sungin ka langhnak hmun a si. Ka sim vekin a thlun lo asile a thi rori ding. Sualthlah thawinak hrangah cawcangte le mei-ur thawinak hrangah tuucangte a rak keng hnu lawngah hmun thianghlim bik ahcun a lut thei ding a si, tiah a ti. Cule Bawipa in a hnuailam ih daan pawl hi a pek. Hmun thianghlim bik sungih a lut hlanah Aaron cu a kholh aw ta pei ih a puithiam thiltuam, kawrful mankhung, sunghruk pawl, taikap le lupawng pawl cu a hruk pei. Israel mipi in Aaron hnenah sualthlah thawinak hrangah mecang pahnih le mei-ur thawinak hrangah tuucang pakhat an pe pei. Amah ih sualthlahnak le a innsang pawl ih sualthlahnak ah cawcang pakhat thawinak ah a pe pei. Cuih hnuah Bawipa ih umnak puanthlam sangka ah mecang pahnih cu a keng pei. Cutawkah cun Bawipa ih hrangah timi le Azazel hrangah tiih kengmi lungto pahnih in camcawhfung zuknak a tuah pei. Bawipa ih hrangih hrilmi mecang pakhat cu Aaron in sualthlah thawinak hrangah a pe pei. Cule Azazel khuasia hrangih hrilmi mecang cu a nung in Bawipa ih hnenah hlan a si pei ih Israel miphun sualthlahnak dingah nelrawn khuasia Azazel hnenah a thlah pei. Aaron in amah ih sualthlahnak le a innsang sualthlahnak ih cawcang thawinak a pek tikah biakṭheng ihsin meiling vang keng khat le rimhmui thawm tuam hnih a lak pei ih hmun thianghlim bik ahcun a keng pei. Cutawk ih Bawipa ih umnak hmun ahcun rimhmui cu a ur pei ih rimhmui khu in thukam kuang sin cu a zel ding. Cuticun thukam kuang sin cu a hmu lo ding ih a thi lo ding a si. Cawcang ih thisen hrekkhat cu a lak pei ih a mehtawk in kuang sin ih hmailam kap cu a theh pei. Cule a hrekkhat cu thukam kuang ih hmailam kap ah voi sarih tiang a theh fawn pei. Cuih hnuah Israel mi ih sualthlahnak hrangah me cu an that pei ih a thisen cu hmun thianghlim bik ah a keng pei. Cule cawcang thisen a theh bangtuk in cuih thisen cu thukam kuang sin ah le hmailam kap ah a theh pei. Cubangtuk in Israel miphun ih thianghlim lonak le sualnak ihsin hmun thianghlim bik cu thiangfaiter dingah thawinak a tuah pei. A thiangfai lomi rainak laifang ih a um ruangah Aaron in puanthlam cu cubangtuk in a thiangfaiter pei. Thiangfaiter dingah hmun thianghlim bik ah Aaron a lut ih a suah hlan lo zohman puanthlam sungah an um lo pei. Amah ih hrang, a innsang hrang le Israel mipi hrang ih thianfaiternak a tuah thluh hnuah hmun thianghlim bik ihsin a suak pei ih mei-ur thawinak peknak hmun ah biakṭheng thiangfaiter dingah a feh pei. Cawcang ih thisen hrekkhat le mecang ih thisen hrekkhat cu a keng pei ih biakṭheng par a kil ih a ummi ki pali pawl cu a kimvel in a hnih thluh pei. A kutzung in cuih thisen hrekkhat thawn biakṭheng cu voi sarih tiang a theh pei. Cuticun Israel miphun ih sualnak ihsin biakṭheng cu a thiangfaiter ding ih a thianghlimmi ah a cang ding. Aiawhtu mecang. Aaron in hmun thianghlim bik le Bawipa umnak puanthlam sung hmuahhmuah le biakṭheng tla thiangfaiter ding ih thawinak a tuah ṭheh tikah a nungmi mecang Azazel hrang ih timi cu Bawipa hnenah a thlah pei. Cuih me lu parah a kut pahnih in a suang pei ih cuih lu parah cun Israel miphun ih siatnak, sualnak le Pathian an dodalnak pawl hmuahhmuah cu a phuang thluh pei ih cuticun mecang parah a thlengter thluh pei. Cule an tirhmi pa in mecang cu nelrawn ah a dawi hlo pei. An sualnak hmuahhmuah cu mecang cun zohman um lonak ramṭhim ah a phur thluh pei. Cule puanthlam sungah Aaron cu a lut pei ih hmun thianghlim bik sungah a lut hlan ih a hrukmi puithiam thilthuam pawl cu a phuak pei ih cutawkah a ret pei. Hmun thianghlim ah ti a kholh aw pei ih amah ih hnipuan a hruk pei. Cuih hnuah a va suak pei ih Israel miphun ih sualnak le amah ih sualnak pawl thlahnak dingah mei-ur thawinak a tuah pei. Sualthlah thawinak ṭilva ih thau cu biakṭheng parah a ur pei. Nelrawn khuasia Azazel hnen ih mecang a dawi hlotu a tirhmi pa in Israel miphun umnak hmun ih a rak kir hlanah ti a kholh aw ta pei ih a hnipuan pawl a sawpfai thluh ta pei. Sualthlahnak dingah an thatmi cawcang le mecang, sualthlah thawinak hrang ih an thisen, hmun thianghlim bik ih an kengmi cu an raihnak ihsin khualeng ah an suah pei ih an ur pei. An vun siseh, an sa siseh, an sungril tla siseh, ur thluh an si pei. A urtu pa cu raihnak hmun ih a kir hlanah a hnipuan a sawpfai thluh pei ih tidai in a kholh aw pei. Cuih hnu lawngah riahbuk ah a kir sal pei. Remnak ni ul dan. A hnuailam ih dan pawl cu a kumkhua ih nan thlun dingmi an si. Thla 7 thla ni 7 ni ah Israel mi hmuahhmuah le anmah lakih a ummi ramdang mi pawl cu rawl an ul pei ih hna zianghman an ṭuan lo pei. Cuih ni ah cun an thianghlimnak dingah le an sualnak hmuahhmuah ihsin an thianfainak dingah thianternak an tuah pei. Cuih ni cu ni thianghlim ngaingai a si pei. Rawl an ul pei ih zohman hna an ṭuan lo pei. Hi dan cu kumkhua in an tuah thluh pei. A pa ih hnaṭuan sawngtu dingah felte ih sahriak culhmi le Pathian hnenih hlanmi puithiam sang in thianfaiternak cu a tuah pei. Puithiam thilthuam a hruk pei ih hmun thianghlim bik Bawipa ih umnak puanthlam sung hmuahhmuah, biakṭheng, puithiam pawl le Israel mi an zate hrangih thianfaiternak cu a tuah pei. Hi dan cu hmailam samureng tiang thlun ding a si. Hi thianfaiternak cu Israel mi pawl an sualnak thlah dingah le thianfaiter dingah kum khat ah voikhat tuah a si pei. Bawipa ih thupek bangtuk in Moses in a tuah ṭheh. Puithiam hnaṭuannak a tumpi 16.